Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, zoo siab hnub no muaj caij muaj nyoog thiab yog yuav rov qab los mus piav pem sab sij huam tham dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no dua thiab yom. Es yog li ntawd hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj tham txog txoj kev siab phem lim hiam uas yog tso dab tom Looj Lwm Tus tuag ntawd. Thaum kawg mam li cia lub ntuj ua tus txiav txim rau tus neeg siab phem lim hiam ntawd. Mas nyob li ntawm zaj no kuj yog ib tug tij laug nws kuj tau muab tham tuaj rau kuv hais tias nyob rau zaj no kuj yog muaj thiab tshwm sim kiag rau ntawm lawv ib tug txiv ntxawm tsev neeg kiag xwb ntag. Thiab xav hais tias cia muab coj los mus tham pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem kev kawm kev paub rau ntawm sawv daws lub neej. Mas yog li ntawd nyob rau zaj no tej zaum kuv yuav tsis tham txog tej zej tej zos meej meej rau sawv daws los kuj thov zam txim thiab yog vim hais tias tam sim no ib txhia neeg los kuj tseem nyob tib si, yog li ntawd kuv yuav tsis tham txog tej zej tej zos. Thiab tsis tas li ntawd kuv yuav muab tham sawv cev li kuv yog tus tij laug ntawd kiag sawv daws mloog no thiaj nkag siab zoo yom. Mas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd yog xyoo 1998 uas yuav nkag los mus rau 99 ntawd. Mas nyob rau lub sij hawm thaum peb nyob rau sab Xeev Khuam no mas kuv twb muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm uas 30 xyoo ntawd lawm. Lub caij lub nyoog thaum ntawd mas peb kuj txawm muaj ib tug txiv ntxawm, tus txiv ntxawm no lub npe tiag tiag peb muab hu txiv ntxawm Nyiaj Ntaj. Txiv ntxawm Nyiaj Ntaj thiab los mus rau kuv txiv peb ces yeej yog tib pab nyuag kwv tij koom dab thooj qhua ntag. Tiam sis mas kuv txiv lawv pab nyuag kwv tij ntawd ces lawv kuj yog coob kawg nkaus thiab no na, kuj tsis yog tsawg vim tias lawv kuj muaj nyob li lawv yawg mas muaj coob coob kwv tij ces kuj yog uas coob leej tub sib chab sib chaw tas li thiab no na. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd nyob rau peb nyob rau sab Xeev Khuam no mas sawv daws kuj yog ua liaj ua teb xwb lauj. Ces thaum no tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no nws kuj txawm mus luaj tau ib daig nyuag teb nyob rau ntawm peb zos ntawd mus kuj tsis deb pes tsawg thiab no na. Ces kuj txawm muaj los ib tug nyuag tub, tus tub ntawd mas yog lawm tub lawm, lub npe peb pheej muab hu Pov Xeeb Pov Xeeb no xwb. Tus tub Pov Xeeb ntawd thiab nws tus poj niam nkawd kuj txawm cia li mus luaj ib daig teb nyob sib npuab rau tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no qhov nyuag teb ntawd thiab lauj. Vim tias teb chaws ntawd mas kuj ua teb ces yeej tau xov laj kab xwb no na. Ces thaum no sawv daws mus muab cov teb no luaj tsuag tsuag tag nrho hlawv tag nrho ces sawv daws yeej hais tias kom xov laj kab tsam ces nyuj los los ho cog tsis tau nplej. Ces tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no nws yeej hais rau tus tub Pov Xeeb no thiab nws tus poj niam hais tias neb ua teb nrog peb ntawm no ces neb xov kom zoo me ntsis nawb. Vim tias nyuj coob coob li, yog nyuj txhob nkag los, yog nyuj nkag los ces nyuj yuav noj nplej tej ntawd ces sawv daws xov kom zoo me ntsis. Tiam sis nyob rau ntawm tus tub Pov Xeeb ntawd mas yuav muab hais los mus nkawd yog niam txiv no ces ho muaj ntsis tub nkeeg tsem tsawv lauj, ho yog neeg quav yeeb thiab muaj ntsis tub nkeeg lauj. Ces xov noj liaj laj kab los kuj tsis xov zoo, luag tej xov lam tau lam xov, muab cov niag xyoob me me coj los mus xov xwb lauj. Ces tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no nws yeej hais rau tias neb ua tiag xov kom zoo me ntsis vim tias nyuj txhob nkag los xwb, yog nkag los ces nyuj yuav noj tej nplej los tag ces thaum ntawd tsis tau noj. Thaum no ces tus tub Pov Xeeb no nws kuj hais tias ua li los mas xov kom zoo nyuj thiaj tsis nkag los. Ces los mus rau txog ntua rau thaum sawv daws twb xov laj kab tiav tag uas yuav npaj los mus cog nplej ntawd lauj, lub sij hawm ntawd ces ntuj twb pib los nag tsem tsawv lawm ces sawv daws twb npaj zom zaws uas yuav mus cog nplej lawm no na. Ces thaum no sawv daws mus cog nplej tag nrho rau los mus txog rau thaum uas cov nplej no tab tom txij nkaus li hauv caug ntawd, uas yog zoo zoo ntawd ntag. Ces tus tub Pov Xeeb no laj kab yuav muab hais los mus los nws kuj lam ua xwb lauj. Lam muab sib txheem sib txheem rau xwb, yog nyuj tej txhob los xwb, yog nyuj txhoj tej ces yeej roo kiag los li xwb ntag. Ces tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no kuj tau mus hais rau tus tub Pov Xeeb ntawd tias, tam sim no cov nplej no tab tom zoo zoo tas zog li, yog hais tias koj lub laj kab tsis tshua zoo pes tsawg, nyuj los koom koom kawg li lawm. Mas yog koj tsis mus kho kom zoo zog ntxiv thiab ces ntshe nyuj yuav los mus roo koj lub laj kab ntawd tiag lauj. Vim tias mus ncig saib mas cov nyuj yeej los koom lub laj kab no kawg nkaus li lawm. Ces thaum no tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no kuj tau mus hais li ntawd rau tus tub Pov Xeeb ntawd lauj. Ces tus tub Pov Xeeb ntawd kuj txawm npau taws no los mas, txawm npau taws rau tus tub tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj ntawd hais tias, kuv lub laj kab twb xov zoo npaum li no, koj tseem yuav kom kuv xov zoo npaum li cas thiab? Es yog koj pom hais tias kuv xov tsis zoo koj kuj mus xov xwb los as, es koj yuav kom kuv mus xov li cas? Kuv twb xov zoo npaum li no lawm na es koj tseem yuav kom kuv xov npaum li cas ntxiv thiab? Ces thaum no tus tub pov xeeb no kuj txawm cia li npau taws rau tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no no na. Ces tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no kuj txawm hais tias, Ub, kuj tsis yog tias kuv yuav kom koj xov npaum ub npaum no, koj mus kho tej qhov uas koj xov tsis zoo tsam nyuj nkag los noj nplej xwb. Es yog tias cov nplej no yog nyuj nkag los noj thaum lub sij hawm zoo zoo no lawm ces cov nplej no yeej tsis zoo lawm, yuav tsis tau noj, es thiaj li hais kom koj mus kho laj kab xwb. Tiam sis tus tub pov xeeb thiab los mus rau tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no mas yeej yog muab yeej hais ces yeej yog teb pab nyuag kwv tij teb tug dab qhuas no na. Ces thaum no tus tub pov xeeb no kuj txawm muaj ntsis npau taws rau tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj ntawd no na. Txawm cia li muab sib tham sib tham tso tseg li ntawd tau kiag los mus rau tom qab no kab tias nrhiav tau thaj tsam li ntawm xya yim hnub tom qab no xwb. Ces txawm muaj ib tug kwv tij Hmoob uas yog nyob ua teb sib ze nyob rau ntawm lawv qhov teb ntawd, txawm mus teb los mus txog ces txawm los khiav khiav tuaj hais rau tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj tias, Ub, tag kis no kuv mus kuv pom ib pab nyuj coob tas zog nyob rau nej cov teb lawm, mas tsis paub tias leej twg li nyuj, ntshe xoom xaim ntshe yuav roos nej lub laj kab nkag los mus noj nej cov nplej lawm. Es neb kav tsij ceev ceev mus saib tsam ces cov nyuj muab nej cov nplej noj tag ces cov nplej yuav tsis zoo. Ces thaum ntawd tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj thiab los mus rau nws tus tub, nws twb muaj ib tug tub loj tiav kiag me nyuam hluas lawm no na, nkawd ob nyuag txiv tub txawm cia li khiav pem zos ntawd los mus txog ntua rau nram teb ces ub, pab nyuj mas coob tas zog lus. Pab nyuj ntawd ntshe yuav muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm tus nyuj ntawd roos kiag uas tus nyuag tub pov xeeb ntawd lub laj kab ces nkag los mus noj cov nplej lawm tiag lus, yeej noj cov nplej tas ntau tas zog lus. Mas cov nplej ntawd mas tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj cov mas nws ho ua tau du thiab nws ho nquag ces cov nplej kuj yuav zoo dua li tus tub pov xeeb ntawd cov thiab no na. Ces cov nyuj ntawd ces rau ntua rau tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj ntawd cov nplej ces tag nrho ib nrab ntau lawm tiag lus. Thaum no ces ub, txiv ntxawm Nyiaj Ntaj kuj yog chim kawg nkaus lus. Ces nws txawm muab pab nyuj no lawv tsuag tsuag tawm mus sab nraud ces thaum no nws txawm nrov rig los mus hais rau tus tub pov xeeb no tias, Ub, tam sim no seb koj yuav hais li cas lawm? Kuv kom koj kho koj lub laj kab kom zoo, koj tsis kho, tam sim no cov nyuj roos koj lub laj kab los mus noj kuv cov nplej tag lawm, seb koj yuav hais li cas? Kuv twb hais rau koj tias kom koj mus kho koj lub laj kab, koj tsis mus kho, tam sim no nyuj roos los noj tag kuv cov nplej lawm lauj. Ces thaum no tus tub pov xeeb ntawd kuj txawm cia li npau taws rau tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj thiab lauj, hais tias, Lub laj kab kuv twb kho zoo npaum li no lawm na, cov nyuj tseem los tau thiab ces yog cov nyuj no txhoj dhau lawm xwb. Ces txawm sib hais sib hais lauj, ces ob nyuag txiv tub kuj txawm cia li npau taws lauj, sib cav sib ceg ntawm ntawd ntag. Thaum no ces tus tub pov xeeb hais tias, Ua cas koj tus neeg no yuav mus phem tag npaum li, nyuj nkag los noj xwb los koj tseem yuav tim kuv thiab yog li cas? Laj kab kuv twb ua zoo npaum li no lawm na, es koj tseem yuav kom kuv ua zoo npaum li cas? Cov nyuj tseem nkag tau los thiab ces cov nyuj los yeej yog txhoj dhau lawm. Ces thaum no tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no nws kuj tau hais rau tus tub pov xeeb ntawd tias, Koj lub laj kab no koj yeej ua tsis zoo pes tsawg. Thaum ntawd kuv mus saib nyuj yeej los koom koj lub laj kab kawg nkaus lawm, kuv thiaj hais rau koj kom koj mus kho, yog koj tsis kho ntshe cov nyuj no nkag los noj. Kuv twb hais rau koj ua ntej lawm ne. Mas nyob rau peb lub teb chaws no mas nyob tej laj kab yog koj kho tsis zoo nyuj nkag los noj ces koj yeej tsis muaj xiv yuav los hais luag li ntag no na. Vim tej zej tej zos los mus rau tej teb chaws no lub sij hawm thaum ntawd ces tej nyuj tej twm luag yeej tsis kaw luag yeej tsis khi. Koj yuav ua noj ua haus ces koj yuav tsum xov laj kab kom zoo zoo xwb ntag no na. Ces xyoo ntawd nyuj txawm cia li muab tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no cov nyuj nplej noj tag nrho lawm tiag lauj. Yeej hais tsis tau li ntag, yog kom tus tub pov xeeb ntawd them los tus tub pov xeeb ces quav quav yeeb tas zog. Yog muab hais los mus ces kuj yog cov neeg muaj ntsis tub sab tsem tsawv thiab lauj. Muab sib hais los mus ces tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj nws yuav kom tus tub pov xeeb no pab them li ntawm xya yim hnab nplej rau nws, vim tias nws lub kab nws kho tsis zoo, nyuj thiaj nkag los noj tus txiv ntxawm no cov nplej tag lawm. Ces sib hais los mus lauj, thaum no ces kuj txawm sib hais txog hauv kwv hauv tij los mus rau hauv neej hauv cov tab npab ne hauv npab lauj. Thaum no sib hais los mus ces lawv muab txiav hais tias yog li ntawd ces kom tus tub pov xeeb no cia li them li ntawm tsib hnab nplej, tsib hnab nplej rau tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj ntawd, vim tias nyuj kuj los muab noj tag lawm thiab ces xyoo no yuav tsis tau mov noj. Ces thaum no tus tub pov xeeb ntawd nws yeej npau taws heev no na, tiam sis cov kwv tij los mus rau tej uas kev txwj neeg laus nyob rau lub zos ntawd kom tus tub pov xeeb cia li them cov nplej ntawd. Ces tus tub pov xeeb no ua tsis tau li cas lauj, ces xyoo ntawd ces nws txawm cia li tau them tsib hnab nplej ntawd rau tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj ntawd no na. Ces dhau plaws lub cim nplej ntawd los mus rau tom qab no ces ob nyuag niam txiv pov xeeb ntawd mas nkawd tsis muaj me nyuam coob thiab lauj, nkawd muaj tib tug ntxhais xwb ntag. Thaum no ces ob nyuag niam txiv no kuj txawm tias nkawd yuav mus ua zog rau nram daum thiab nram nplog puag nram ub no ces ob nyuag niam txiv no kuj txawm cia li mus rau nrad lawm. Mas nkawd mus mas nkawd yeej coj nkawd tus ntxhais thiab vim tias nkawd lub neej ces nkawd mus teb tus ntxhais xwb no na. Tiam sis ob nyuag niam txiv no mas quav quav yeeb tas zog li lauj, nyob rau hauv tej zej tej zos ces muaj ntsis tub sab thiab nyiag luag tej qaib tej npua tej khoom txhia dej txhia xwm ces luag yeej ntxub ntxub tas zog li thiab ntag. Ces nkawd thiaj li cia mus tau nram nplog mus tau thaj tsam li ntawm uas ntshe tau yuav thaj tsam ib nyuag tog hli ntawd. Ces mam li los txog mas tsis paub hais tias xyov yog nkawd mus dab tsi li lauj. Nkawd mus li ntawd nkawd txawm los txog ces nkawd kuj los nyob nyob tau ib nyuag ntu tom qab no kab hais tias muaj thaj tsam li ntawm uas ib lub hlis tom qab ntawd. Ces nkawd tus ntxhais hlob, nkawd tus ntxhais no ces txawm cia li tuag kiag lawm lauj, mas tsis paub hais tias xyov yog ua li cas li. Nkawd tus ntxhais no kuj txawm cia li tuag lawm. Nyob nyob ces hais tias tuag lawm no xwb ces txawm cia li coj los mus ua dab ua qhua tsuag tsuag tau ob nyuag hnub xwb ces kuj txawm cia li muab pov tseg lawm. Mas nkawd tus ntxhais ntawd mas yeej tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi li, tiam sis nyob nyob ces cia li hnov nkawd hais tias tuag lawm no xwb mas kuj tsis paub tias xyov yog li cas li thiab lauj. Ces dhau ntawd los mus rau ib nyuag ntu tom qab no ces cov neeg nyob lub zej lub zos no ces pheej tuag pheej tuag li no lawm. Mas kuj tsis paub tias xyov yog tuag vim li cas li, tej tus neeg ces nyob nyob xwb txawm cia li ntog ces tuag lawm. Yav tas dhau los mas yeej tsis kheev muaj li ntawd thiab yeej tsis muaj li ntawd li ntag. Yog tias ob nyuag niam txiv no tuaj mus thov ub thov no, yog tias koj tsis muab rau ces dhau ntawd ces yuav tsum yuav muaj mob muaj nkeeg tshwm sim xwb ntag. Ces thaum muaj mob muaj nkeeg ntawd ces lawv yeej uas hais tias yuav tsum yog ob niag niam txiv no tso dab tom. Mas yuav tsum yog ob niam txiv no mus kawm tau tso dab lawm ntag, tso dab rau cov neeg nyob hauv lub zej lub zos no tuag coob leej kawg nkaus lawm. Ces sawv daws kuj txawm pib ntshai thiab lawm hais tias yuav tsum yog ob nyuag niam txiv no xwb ntag lauj. Ces nyob nyob los mus rau tom qab ntawd lub caij ntawd kuj yog los muaj lub niag caij uas yuav luag txog peb caug, sawv daws tab tom npaj dej npaj taws yuav los mus noj peb caug ntawd. Ces txawm muaj ib tug nyuag kwv tij Hmoob Lauj nyob rau ntawm lawv zos ntawd, mas tus kwv tij Hmoob Lauj ntawd kuj yog ib tug neeg uas yeej yog muaj nyiaj thiab kuj yog muaj xwm lub teb lub chaw thiab no los mas. Ces ob nyuag niam txiv no kuj txawm cia li mus txog rau ntawm tus kwv tij Hmoob Lauj ntawd lauj. Ces ob nyuag niam txiv no kuj txawm cia li mus thov nkawd, thov tus kwv tij Hmoob Lauj ntawd tias nkawd pom uas tus kwv tij Hmoob Lauj ntawd muaj ib lub vaj zaub zoo zoo tas zog es nkawd kuj tsis muaj dab tsi noj thiab xav thov ib qho zaub coj mus noj. Ces lub sij hawm ntawd los kuj yog tsaus ntuj lawm thiab, ces tus kwv tij Hmoob Lauj ntawd kuj txawm hais rau tus ob nyuag niam txiv ntawd hais tias, tau kawg, tiam sis tsaus ntuj lawm thiab cov me nyuam los kuj tsis nyob lawm thiab, ces cia tag kis tso. Tag kis tso nkawd tuaj rau mas kom cov me nyuam coj mus de ib qho rau nkawd coj mus noj. Ces thaum no ob nyuag kwv tij ntawd, nyuag Pov Xeeb no thiab nws tus poj niam, nkawd kuj txawm hais rau tus kwv tij Hmoob Lauj tias, ub, tsaus ntuj los ua tiag thov neb thiab mas, neb ho coj wb mus de ib qho coj los mus noj vim tias hmo no wb kuj tsis mus zaub noj. Tiam sis tus kwv tij Hmoob Lauj ntawd los ho tsis ua zoo hais thiab lauj, thiab kuj tsis paub tias ob nyuag niam txiv no ho yuav txawj siab phem li ntawd thiab lauj. Ces nws kuj txawm hais tias, ub, me nyuam tsis nyob tas lawm thiab tsaus ntuj lawm, kuj tag kis tso mas, peb twb tsis khoom ne, kuj tag kis tso neb tuaj rau mas coj mus de. Ces txawm npau taws tsem rawv rau ob nyuag niam txiv Pov Xeeb ntawd. Ces nkawd ob nyuag niam txiv no txawm cia li teb hais tias, yog li ko no ces kav liam mas, wb tsis yuav lawm thiab os. Ces txawm teb li ntawd ces txawm cia li tig los mus tsev lawm thiab no lauj. Ces nkawd nyuam qhuav los mus txog tsev nyob zoj ib pliag kab tias sawv daws noj mov ntsiag zog tab tom yuav pw xwb ntag. Ua cas tus nyuag kwv tij Hmoob Lauj ntawd ces mob ntxhe nkaus lub nraub qaum no ces cia li ua tsis tau pa lauj, mob ntsia ntsees ntawm lub hauv siab tuaj xwb ntag lauj. Mob heev tshaj plaws yuav tuag tiag tiag li, yeej tsis pom qab ua cas li, yeej tsis pom qab muab txoj sia mus rau qhov twg li ntag. Ntshe yeeb ntshe tshuaj li cas los kuj tsis zoo, muab thauj kiag los mus txog ntua rau tim tsev kho mob los lawv kuj tsis pom qab ua li cas. Luag kuaj kawg tag nrho los kuj tsis pom tus mob dab tsi thiab lauj. Thaum no ces yuav tuag tiag tiag lauj. Ua li cas los tsis tau ces txawm muaj lawv ib tug nyuag txiv hlob txawm tias, ub, me tub, tsis yog koj raug tib neeg tso dab tom pob. Hnub no puas tau muaj tib neeg tuaj ua thov dab tsi ntawm koj li? Ces thaum ntawd tus nyuag kwv tij uas Hmoob Lauj ntawd txawm teb kiag rau lawv tus nyuag txiv hlob hais tias, ub, hnub no mas muaj nyuag niam txiv Pov Xeeb no tuaj thov me ntsis zaub tab sis kuv tias tsaus ntuj lawm ces cia tag kis rau kuv mam li mus de rau. Ces nkawd tuaj thov li ntawd kuv txawm tsis kam ces nkawd tsis txawm mus tsev lawm xwb. Ces thaum no tus txiv hlob no txawm hais tias, ub, yog li ko ces ntshe koj raug neeg tso dab lawm. Ces sawv daws thiaj li sab laj tsuag tsuag ces txawm cia li thov, ces tso kiag ib tug neeg mus thov kiag tus ob nyuag niam txiv Pov Xeeb ntawd kom tuaj saib nkawd tus kwv tij ntawd mob mob li kom tuaj saib. No ces thiaj li tau tso kiag tus neeg ya ntxiag mus thov ces thaum no tus nyuag tub Pov Xeeb ntawd thiab tus poj niam ua tsis tau tes li cas lauj, thiaj li nrov rig tuaj txog ntua. Ces thaum no nkawd tuaj txog nkawd kuj txawm cia li ua tsuag tsuag khawv koob rau tag nrho xwb ces tus nyuag kwv tij Hmoob Lauj nws kuj txawm cia li zoo hlo cuag rho sau tam sim ntawd thiab ntag no na. Ces lawv kuj txawm cia li muab tau ib qho nyiaj rau cov niag niam txiv ntawd kuj txawm cia li mus tsev lawm. Ces lawv thiaj li tau paub hais tias, ub, yog ob tug niam txiv no yog cov neeg tuag tuag nyob lub zej lub zos no ntshe yog ob tug niam txiv no tso dab tos lawm tiag lauj. Ces thaum no sawv daws pib ntshai ob nyuag niam txiv no lawm ntag no na. Ces nyob nyob los mus rau tom qab no, tom qab uas tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no tus tub hlob twb muaj nyab, twb muaj ib tug tub loj tsem tsawv twb thaj tsam li ntawm 3 xyoos ntawd lawm. Mas lub sij hawm ntawd tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no nws kuj tshuav ib tug nyuag tub yau, tus tub ntxawg uas yog muaj thaj tsam li ntawm uas 7 xyoo ntawd, thiab los mus rau tus tub tus me nyuam uas muaj thaj tsam 3 xyoos los mus rau 4 xyoos ntawd khiav khiav ua si ntawm qab tsib taug ntawd no na. Tag kis ntawd ces cov nyuag niam txiv sawv daws kuj txawm los mus ua tshais noj thiab ib txhia kuj tawm tuaj zaum ntawm nraum zoov ntawd tham pem ua si. Nyob rau toj siab lub caij ntuj no no ces lawv nyiam nyiam los mus rauv taws ntawm tej qab tsib taug es sawv daws tuaj nyob tham pem zov nte taws ntawm tej ntug cub no na. Ces ob nyuag me nyuam no ces tab tom khiav khiav ua si ntawm qab tsib taug ntawd lauj. Mas tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj ntawd lub tsev los mus rau tom tus tub Pov Xeeb ntawd lub tsev mas kuj tsis deb pes tsawg, kab hais tias yuav quas li ntawm ob lub los yog peb lub tsev ntawd xwb ces txog ntua rau ntawm tus tub Pov Xeeb ntawd lub tsev lawm thiab. Ces ob nyuag me nyuam ntawd kuj txawm khiav khiav ua si ntawm qab tsib taug ntawd xwb ua cas ob tug me nyuam no ces cia li quaj tawm ntho tam sim ntawd ces khiav pem khiav nrad ces txawm khiav ncaj qha los mus khawm kiag cov niam txiv nyob ntawm qhov chaw pem lawv nte taws ntawd no na. Ces lawv nug tias, Ua cas me tub, ua cas koj yuav mus quaj khiav npaum li no? Es niam, twb yog kuv pom tus tij laug tod nws nqa rab riam muab wb caum tua na. Nws thiab nws tus poj niam nqa leej rab riam loj li loj muab wb caum tua ib ntshai xwb. Ces dhau plaws ntawd los mus lauj, thaum no ces ob tug me nyuam ntawd cia li tig loo mob lauj. Ob tug me nyuam ntawd mob tib si, tus twg los mob ib yam nkaus xwb ntag, mob nrias nrees lub hauv siab thiab mob lub taub hau xwb ntag, tus me nyuam ces ntxeev tej qwj tswg xwb lauj. Thaum no ces mob nthawv nthav li ntawd ces sawv daws yeej nrhiav neeb nrhiav yaig kho tam sim ntawd ntag, tiam sis mob nthawv nthav ib pliag ntshis xwb ces ob tug me nyuam ntawd tuag kiag lawm ntag lauj. Mas thaum ob tug me nyuam ntawd tuag kiag mas lub caj dab mas koj tsis paub hais lauj, doog rub nciab ho mus nkaus li uas tus pob txha ntawd ces tu tag rhuav daim tawv tuav xwb ntag. Koj muab tso ces lub taub hau ces ncees ncees cuag li yeej tsis muaj pob txha li lawm ntag na. Ces thaum no ces lawv yeej paub tias yuav tsum yog tus Pov Xeeb ntawd xwb ntag lauj. Thaum no muab ob tug me nyuam ntawd coj los mus tham tsuag tsuag ua dab ua qhua tag nrho xwb. Ces txawm li cas los tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no thiab nws tus tub yeej chim siab heev lauj, yeej chim siab heev tias yuav tsum yog nyuag tub Pov Xeeb ntawd xwb xwb li ntag. Thaum no ces tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no thiaj li mus hais rau tus tub Pov Xeeb ntawd lauj. Ces nkawd thiaj tau sib ceg sib ua plaub txog ntawm cov teeb meem uas yog nkawd ob tug me nyuam ntawd tuag. Sib ua plaub sib ua plaub txog rau hauv tej kwv tej tij txog rau hauv nom hauv tswv, tiam sis mas luag los luag kuj tsis pom qab ua cas vim hais tias ho muab tsis tau tes qhov twg thiab lauj. Thaum no sib ua plaub sib ua plaub mus thaum kawg ces lawv kuj txawm muaj lawv ib tug phauj thiab no na. Tus phauj no mas kuj yog tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no lawv txiv tus muam ces lawv muaj phauj lawm. Thaum no tus phauj ntawd mas kuj yog nyob rau lawv lub zos, tus phauj no kuj yog ib tug neeg txawj txawj ua neeb tas zog li. Kev neeb ces yeej yog kev neeb kev yaig ces yeej dav dav kawg nkaus, yeej yog ua neeb ua yaig kho kwv tij neej tsa qab zej tij hauv zos li thiab ntag. Ces thaum no tus phauj thiab tus yawg laus no txawm hais tias, Ub, li cas los neb yeej yog peb kwv peb tij peb neej peb tsav ces ua no nawb. Nyob rau ntawm tus tub Pov Xeeb los kuj yog peb cov tub kiag xwb, ho nyob rau ntawm tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no los kuj yog cov txiv ntxawm kiag, yog cov tub kiag thiab xwb. Ces neb tog twg los yeej yog tog txheeb kuv ces ua no, yog yuav muab hais los mus rooj plaub no ces yuav muab hais los mus los yeej tsis muaj chaw kawg. Ces neb pom zoo thiab no ces cia kuv txheev, cia kuv ua kuv mis rau peb haus, yog hais tias tus twg txhaum ces tus ntawd thov kom lub ntuj muab tus ntawd tua. Ces thaum ntawd tus tub Pov Xeeb thiab nkawd nyuag niam txiv no mas twv ntxhia xwb ntag lauj. Ua li los ua li ntag, yog hais tias wb tseem tau tso dab tom neb ob tug me nyuam thiab ces thov kom lub ntuj muab wb tua muab wb hlawv kom suaj kaum kiag tshuav lub pim thiab tus qau xwb ntag. Ces tham luag tham luag li ntawd ntag lauj. Ces thaum no tus phauj kuj txawm tias, Yog tias nej sawv daws pom zoo li ntawd no ces cia kuv mam li ua. Ces los mus rau hnub ntawd cia hnub xiab 15 kiag ntag na. Ces tus phauj ntawd thiaj li tau tuaj txog ntua rau ntawm tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj ntawd tsev. Ces nws kuj txawm tuaj teeb kiag tau ib lub tsav rau ntawd ces nws txawm hlawv kiag ib co xyab cov ntawv. Ces nws txawm hu kiag ntuj ntag lawm, hu laws ntuj ntag, hu ntuj hu tej xeeb teb xeeb chaw nyob rau lub teb chaws ntawd kom los txiav txim rooj plaub rooj ntug no ntag. Ces thaum ntawd nws txawm txheev tsuag tsuag tag nrho, nws txawm muab kiag tau ib co kua mis los ntag no na. Txheev tsuag tsuag tag nrho hlawv kiag cov xyab cov ntawv tag nrho xwb ces nws ua kiag khawv koob tag nrho, nws muab kiag cov kua mis ntawd los ntag. Muab kiag tau cov kua mis ntawd los txog ntua xwb ces nws txawm cev nkaus rau tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj thiab los mus rau tus pom xeeb thiab nws tus poj niam ntawd ntag no na. Thiab los mus rau tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj no tus tub ntawd ntag los mus nyob kiag ntawm ntawd ntag. Ces thaum no nws muab kiag tau lub tais kua mis ntawd cev nkaus rau uas tus txiv ntxawm Nyiaj Ntaj ntawd haus ua ntej ntag no na. Ces yog tias haus tag cov no leej twg yog tus neeg siab phem lim hiam nws thov kom lub ntuj muab tua muab hlawv kuas suab kaum li hais ntawd ntag. Ces thaum no lawv haus tsuag tsuag tag nrho qhov ntawd lauj, cov kua mis ntawd lauj. Ces haus tag li ntawd ces sawv daws kuj txawm nyias mus nyias tsev lawm. Ces los kiag los mus rau hnub thib ob lauj, los mus txog ntua rau hnub thib ob ntawd. Ces hnub ntawd mas lub ntuj yeej tshav tshav li ntag, tiam sis los mus txog ntua rau thaum tav su ntawd ces ua cas lub ntuj txawm cia li pib rau lauj. Lub caij ntawd kuj yog lub niag caij ntuj qhuav qhuav tas zog li ntag, ntuj yeej tsis tau qhib tshiab li thiab ntag no lauj. Lub ntuj yeej qhuav qhuav tas zog, ntuj yeej tsis los nag li, ua cas hnub ntawd lub ntuj cia li rau ntais lauj, xob ces ntsoog cuag tsim xwb ntag, xob laim cuag tsim xwb, tib pliag ntshis xwb ces txawm cia li ntsoog kiag ib suab nrov nrov tas zog, xob tua nrov ntwg tam sim ntawd ces pom liab ploog tshais nkaus rau tom uas tus txiv ntxawm Pov Xeeb ntawd lub niag tsev xwb lauj. Tshais nkaus tod xwb ces ua nws tsev ces cig cuag tsi xwb ntag mas tsis paub hais lauj, cig lam lug xwb ntag lauj. Cig lam lug ua xob mas ntsoog cuag tsi xwb, tib pliag ntshis lub ntuj kaj kiag xwb ces cov kwv tij neej tsa tej nyob rau hauv lub zej lub zos sawv daws mam khiav zom zaws tuaj mus saib lauj. Tuaj mus txog ces tus nyuag tub Pov Xeeb ntawd thiab nws tus poj niam nyob lub niag tsev muaj ntsis me thiab nyob rau puag tom ntug zos haus yeeb tas hnub tas hnub yeej tsis sawv li lauj. Lawv mam li khiav mus txog mus saib ces lub niag tsev ces kub hnyiab suaj kaum tag, lawv mam mus txog ces ob nyuag niam txiv ces kub hnyiab suaj kaum kiag. Kub hnyiab dub nciab cuag cov liab hlawv rhuav kiag lub pim thiab tus qau taw ntsees kiag xwb ntag lauj. Ces ntshe yog txoj niag kev npam kev khaum, txoj niag kev siab phem lim hiam ntawd, thaum kawg lub ntuj mam li txiav txim rau ces ntshe yog zoo li no ntag lauj. Vim yog txoj niag kev siab phem lim hiam rau dab tom luag lwm tus, luag twb tsis muaj pav kev txim kev txhaum dab tsi, tiam sis koj cia li mus rau dab tom luag li ntawd, txoj niag kev siab phem lim hiam no ces lub ntuj mam li txiav txim, lub ntuj mam li muab txoj kev ncaj ncees rau thiaj li tau tuag, lawv twb muab hlawv suaj kaum kiag li no ntag. Mas peb ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no yuav tau xyaum ua tus neeg zoo, ua neeg siab ncaj siab ncees. Koj txhob mus xyaum ua tus neeg siab phem lim hiam li no, txawm hais tias tib neeg tsis pom los lub ntuj luag yeej ntsia ntsoov. Yog koj yog tus neeg siab ncaj siab ncees lawm ces ua dab tsi los yeej tau. Luag hais tias laus ib txhis piv txoj lus hais tias poob rau hluav taws hluav taws yeej tsis kub, poob dej los dej yeej tsis tshoob. Tus neeg siab phem lim hiam li no ces lub ntuj yeej yuav txiav txim rau, lub ntuj yeej yuav muab txoj kev ncaj ncees txoj kev uas siab phem ntawd coj los rau. Es yog li ntawd peb ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, luag hais tias koj yuav tau xyaum ua neeg siab ncaj siab ncees. Ua tib neeg nyob koj ua zoo thiaj tau qhov zoo, koj ua qhov phem ces koj tau qhov phem xwb. Es yog li ntawd tham txog qhov teeb meem tshwm sim uas yog kev tso dab tom tib neeg los yog tus neeg siab phem lim hiam, thaum kawg tau raug lub ntuj muab hlawv suaj kaum ntawd. Kuv muab tham los mus rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog los tso tseg li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb cov niam cov txiv tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus sawv daws yuav ua lub siab ntuj ntev los caum nrog kuv mloog zaj no thaum pib kom txog thaum xaus, thiab ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg uas los mus pab txhawb nqa kuv cov dab neeg no. Thov foom kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg, sawv daws nyob zoo.